erbyn llongyfrchiadau, trifwynt gwerthfawr iawn heno, ond pa mor anodd mas I wrth ystyried yr amgylchiadau a'r tywydd? Ie, oedd e'n gêm galed dros ben. O'n i'n lwcus I gael y dau gol yn gynnar, ond oedd e'n anodd I gael lot o llwyddiant efo'r bêl heno, ond mae rhaid ni brwydro rai weithiau ac dyna beth o'n I wedi wneud. O'n I jyst yn siarad dy Harry a oedd e'n gweud oedd dim esgusodion yn neges bwysig iawn gan Craig Bellamy. Pa mor bwysig oedd e bod chi'n dangos hwnna ar y ca? Yn credu bod ni'n tîm sydd yn gallu delio efo pethau fel yna ac dyna beth o'n I wedi wneud eto. Ni wedi dangos o'r blaen bod ni yn gallu wario unrhyw le. Oedd e'n galed, ond oedd e'r un peth I nhw, felly y peth pwysicau yw y gael y tri pwynt. Ti wedi sôn am y dwy gol gynnar, ond wedyn nath pethau newid o ran tempo'r gêm ar ôl hynny. Yn amddiffynol, be nes ti o'ch perfformiad chi heno? Ie, oedd e'n dda am trwy gadael y gêm, ond dim ond un neu ddau momentau bydde falle dydyn ni wedi gwneud y well, ond I fod yn onest, pan roedd e'n bwysig I fod yna, o'n un o. Diwedd wythnos llwyddiannus iawn, 4 pwynt, maswch dwy gêm agoriadol. Yr wythnos cynta yn gweithio gyda Craig Bellamy hefyd. Siwr I ti'n teimlo ar ôl yr wythnos cynta? Ie, yeah, mae fe'n helpu pan chi'n ennill gêm, ond mae popeth dyn ni wedi gwneud wedi bod yn gred wythnos yma. Ni wedi gweithio'n galed ar y car, ni wedi gweithio'n galed gyda'n gilydd bant o'r car. Yn credu o'n i'n hapus iawn I gael y tri pwynt yn y diwedd. Ie, yeah, I orffen yr wythnos gyda fuddugoliaeth fel hyn, be mae hwnna'n mynd I wneud o ran ysbryd y garfan yn mynd mlaen? Mae'n credu wrth ysbryd yn y garfan yn gred I fod onest cyn y gêm, ac pan ych chi'n dod I llefydd fel hyn, ble mae'r amgylchiadau yn galed dros ben ac ddech chi yn ennill, mae'n teimlad gred. Ben, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.